re mi sol fa mi re do. Do si la sol sol do re mi fa mi. Mi sol fa mi re do si do re mi fa mi re do. Tuhanta Manaek Tuha sangapon martoha matok tong dihatong amon sangap nai di Hananaek nai tuamai ai taludo di bahen hajahaton nang hamatea dohot pardosaon marhite sian natinaoni nang silangi marolop-olop maluhut nahita ai Hananaek na do tutulita di baheni rade inganani jabartai